ti Masakbayan. Apay akinudot mo itay, jay ubeng. Hey, masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol jay ubeng. Pimusay ti inana. Isu nga inyawid dito'y ni Jigaw. Isu akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko madya ubeng. Nang runa ta nasaya at matkaragi ti anak mo, nga adina. Papayakas tati lang ang masimbang pait. Ni man Paula nga anak ta. Kagura na launa dya anak ni Diego. Anya ka ni manan ayat tinaramid na. Awan mo't basol ti ubing kankwana. Kinudot na ah. Agsangsangit jay ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi iti puso na. Anya nga tati masakbayan jay ubing kankwana. No agtalinaod iji balayda. Di na pampanunutan na dumakil to ti ubing. Hindi to ta isok at bumakil. Ay, anya nga tang agpay so ti mapasamak iti masakbayan kadagi jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyala anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom. Sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabanog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas di simsimintuin medjay. Sa di naman nga tan ti sumaruno apagtrabawan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot namin ti butas. Masapol nga na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom, tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka nga agbangbangad tapno di nakakudutin. Saan mo, tatang? Jack nakita nga da iti likodak. Jack naglisi adagos, iso akinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Naskan ka di ako dutan na, tatang. Mala, ingkakat alaanan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka di kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakudutan ni Antem. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanong aldaw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabaho. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan anay mo day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartaraknan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita, no sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taim pagarup ko, asaan ta amadaan iti anak? Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basulyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Ilamanang, mabalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasano na iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamag tan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahowak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag, no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam, asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego ang maawanan pa lang iti trabaho? Ay, awan nga rod bakat. Ang sapay ko tasaan ang mabayag nga awan trabaho mi. Ay, may isabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Diyan ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon ako dutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Diyan kunadan, kukuha ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kuha na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang nga rudan ti inana. Kasjay pa'y ti aramiden ni Paula.
Jane, irubuat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugotak iti bado. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di. Naimbagkan ka. Tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addi na ang anak ni Paula. Marigatan tawan ti trabaho. Day takatay ko na. Anak kayo nga anak. Adi yung matkabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamat kadkadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Ita-ikanak iti pagproblema. Mabit lang, met. May kuntumat lang alaan iton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo matla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay bati dak. May kantumat lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, eh, Kasanon no saan adakkel ti sapulyo. Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang. Basta sublandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane. Napadan na ka day. Apay asapulan niyo, jay saan niyo akap-kapin ano nanang? Amom ka day, amalading ita na iti kinatangkan ti puso. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adapay laang dayjay ang makibingbingay. Pero bang laeng ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na lang, ngam saan ko nga anak. Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti panang lipot da kanyak ako nakmanan. Sabali dyan ang lipot kan ka. Sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mon, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ang naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paula kan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko. Kat kudot na dagitoy. Nan, kitaat man, day tay bagbagam apiglat. Agtoy, auntie. Ha, Diyos ko. Panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo. Di na kumamat kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan. Wen? Wen, auntie. Agsingsing patak. Nangipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruwar. Inpan ko kinimanang Betty. Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Giant, Jobing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Ngaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya, inaktualain. Kasta ka di timbagam kanimanang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin, talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso, di na kumakayat nga agyan ti bastarda kenkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tama ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mat makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din napanan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mat? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din.
Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adun ton ti maitulong na ken kaday nga ubing. Ijak amo, no sa dino tinangipanan ni Diego iti dayjay bastarda. Amom, nasingpot man day nga ubing. Anya, nasingpat? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan? Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbural kan ti darak. Ay, stress aka na yun ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal salud-sudom ayan. Pare Diego, saan mo ka di apatpat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo day ta pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't dya ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga iso ti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruwar. Agsakdo, kan aglaba kadag iti babasit alupot. Numaminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita? Ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa'y. Na kami suot kamay. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaysaw nga andan maitulong na. Kabaalan ng tagsagad, aglaba, kan aginaw kadag iti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadag ita. Auntie, adda ka dito pagadalan mi? Saan ako mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabalin na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita, no adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka, tapno saan ako nga umay dito eh. Win, auntie, mabalin mat siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Ngam medyo adayo ti pagnaam nga agawid. Apay, auntie, adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, auntie? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Diyak amo, nupod no ti atak da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso nagpukaw. Adda nagpukaw nga ubing, auntie? Saan na ka di na nakitkita? Saan nga ruden? Saan tayo nga mo? Nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam ditoy. Iso nga rod, asaan ka nga agmaymay sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Inka aglaba iti bado dagiti ubing. Tasi kaswag pa ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti agla ba? Saan ka di atrabahom day ta? Kat, anya ti aramidam, aber? Agtugtugaw nga agmalmalam? Ay, noda ko man ni Jane. Iso ko mati agla ba? Nalagip mo manan, day dya aputot mo iti ruwar? No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y pati natay. Pumanawak man lang yan. Kapabuisi. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kick it de. Sus!
Kun, puuran ka no? Kaslad na may tud na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, mat. Kunam nga alaamot lang ti anak mo. Nalipatam samot tan. Di taan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton at damanin dito'y. Anya? Ngam iyalis daktano iti may sa apwesto ti amok. Disak mo ti marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidad kayo iti pagadalan. Nagkunang amin nga itulod kan sikunin nyo. At damot saka na amag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya kumati kabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho. Umay ko iyag di ti ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae ah. Siyempre, tanimanang ko day jay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot day dyan. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kuken ka? Saan ka di nga isuti nang ibagakan ka nga alaam day dyan abastarda? Masyang nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaeg, tanatay nga rodin ti inhana. Konsentidor kit di tay isuti mo. Anton madamdama, sa bali manan nagturong anti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas dawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti saan arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada, basurera, tinapalabas. Nabayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda. Ngam kanayon mo't lata ti apa dagiti agasawa. Kasanaw, kat agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sadamot laang agkaigda. Ay, na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane ti poon tiririda. Ang apay nga rod nga ita, taawan di ubing kat kanayon dalagtamot nga agapa. Kastansa, no ti tao, kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing ijay nang ipananda. Ang mga nukay kayat na ijay, no saan anaranggas tinang ipananda. Saan nga taa mailiw ni Diego ita anak na? Manipo di impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, kat awan mo't kwartada. Kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau. Kat saan ka mo ta suberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kan kuana. Ado mo ti maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipong tot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao. Adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno day ta. Isung awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kaslaad-ad nan samot ti panagapada, ngam ti panagkapyada. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasaman kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang no dumngag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayong ti kasta pasama. Iyalis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pa'y laang iji ayan datatang mo, wan? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong. Auntie? Uwan kasano kat adayo ti pagtrabaho ak? Saanan adito'y balay ti pagyanak? Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Ada ka no pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. No mabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko. Kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod ang mabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adim map out dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego. Nayunan man ang day nga ubing. Jane, ingka pa'y basit ija unag. Tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie.
itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong ka di ka ti awanan bain nga ubing, ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamat akas jay, Paula? Kurang pay dayjay, iti saam anariknak. Idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak, ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kankwana no agbati ditoy? Ay, baglakid din. Tadaman ng trabaho ta, pare. Wen nga rod, pare. Nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami, pare. At damot ng utang mi i-gestor. Into nagsuldo tayo. Bayadak to adagos dayjay. Ay, nagrigat lakid din ayat ti kastoy pa nagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin na kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti babaknang. Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday dyan nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko dayja bastarda. Saan samot tan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaan ti masaom Ta saan asik ka tinakarik na iti sakit ana pasarak. Gapo iti panang luko da kanyak. Saan nga rod aron ba nga agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matamom ipag. Jane! Rumor ka mutla dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, auntie. Alaam mutla ang ditoy dagiti badom. Tagsublita iti probinsya. Umaya kun, auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, auntie. Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutang ko ni Auntie Paula, auntie. Tsakayat tagyan ni Jebalay mi, no adda ni Auntie Paula. Nam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Antim Apaula. Sino nga rod ti kadwak i Jebalay mo, auntie? Padasag ang makisao iti among mi. No adda maitid na kanyak asabali at trabaho. Iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidag aklat ta ijebalay. Saan ka na pumanaw, auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane. Ngampi manaw damot la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Ang mga numaditi panang sangaili ni Paula kankwana. Kasta nga ta, nagdardaras da api manaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula kan ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day ta ti jakam mo. Ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet ta, kat pimanaw da adagos. Apag biit damat di ta ayan da Paula. Ay, itala nga imay da. Ngam pimanaw da matla dagos. Medyo aday upay tinagapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala ko man jay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inik ka nakiti sa bali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldo, tadituyak laang asidag. Nangat nga to kumati sweldo, iti pagalisan mi. Kaya't maasawan? Agyan tandi ti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapula ang itidakdakkel asweldo. Ay, agyaman ako nay, auntie. Ibilang ka apudpud no nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Ajak narik na kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kayat ti maadaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanya, Jane, anak. Dandani ka nagturpos iti junior high school, anak.
Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadi pa idiubing ka, amasapol nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagayo nga dagala iti ubing. Day tamat kami ti kunada. Ngam, idi naglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing. Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na, fake news. Podno day ta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no podno. Nagalas mat ti kastoyan. Nabambanno kak ang nagapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatan ak nga agunay, tadamatan sa gubanit ko. Ingkalaan ni Jane, tapno adaga si kaso kada tayo. Awan sang agpaiso Dakkal ita ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adang aminan asmak. Numabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod ngayong karkarigatak ti gimatang iti washing machine. Tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan matla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agisampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane. Tapno adag trabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay, si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayyo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga may mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan nalaing nga asawa? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? O mayo alaanan? Naglalaing kayon ngay? Kaano nga may mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? At nakarbangak ang mga ala, ta anak ko kat nga rod. Nagalasa talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maadaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga yung bagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umnok para iti ubing. Anak ko ni Jane. Di nak man pagkatawaan manang. Kasano ko mga anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka nga minan tapno maadaan ka iti anak. Nagbastos ka matan. Impasam kanyak ti pagrebengam idi basit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang nga mairano daken ko ana, tasakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo. Kat naranggasmet ni Paula. Anya ti kuna di anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakarong amin ti asmak nanang. Kanayon ti uyek ko. Ay, napuskulmot at talaga ti panagrupropam. Idi ubeng, kanayon mo adang ran. Itatadakkelan, kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na atim mao Ay, apaw, pakawanam ti tao at di na piman ammo ti lablabi din na. Anya ka di timayan yun nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikan dagiti ubeng iti bunga ti Chico. Sayang amin, tamarigrigrag dalaang. Iso anam mo asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday di adyan ti pagsaritaan tayo nanang? Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno ad agserbikan ka, kasta kaday. Rumbang lang nga pagserbyan nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mo. Imbaw na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane, tapno adag serbikan kwa na. Ta saan sa kano na makatrabaho? Nagturad lakit din na tao. Awa na pulos pa nagbabain na. Aruda, anya nga tatim ako dati kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit ang masuron. Itapay, tadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay,
Makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro niya ubeng, akanayon ako dutan ide ni Paula. Tatang, da kayo kading agpaiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbag ta silmang patkan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yung kumaidaa. Bakasyon maten. Umay kamit pumasyari di syudad balasang ko. Nabayag adi kayong imaijay. Kaya't ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdya kaya tapanawan ni mami. Mami pa'y gaya man ti awag mo kini antim. Wan, tatang. Inbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingput kanya. Sumurot ka kadi ka ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to kadi matlaang. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin apanawan nga agmay-maysa? Agyaman anak no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at to titrato kan ka ni Paula, kan dagiti kakabsat mo ijay. Di dapay lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya ngamin ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mga ibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Kan, jak magustuhan ti inaramid kadata ni Ipag Paula, idi napanta iti balayda. At atan dito balay. Maturog siguro ni antim. Tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti unag ti balay. Diyak amo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbang pet naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa nagbakasyon? Inton umay alawas pa lang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanak ko pa'y dagiti nagado awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tama panak man iti ayan ni pare Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rogyak matan ti agidalimanak. Nagbasit lang arudan a balay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay no naurnos kan madalos. Makaayo latta iti imatang. Sika ka diday ta, Jen. Inayadam matatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo diti unag ti balayo. Isong agidaldalimanak ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie. Di da ka di ammo ti agidalimanak? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan, awan ti makasango. Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maag-eskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga, imbisa matmaturog. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas. Manipod adda dito ni Jane. Awan pa'y maurnong amurang, talabaan namot adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente, takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kuha na agalgalan na tilabaan na. Di naaramatin ti washing machine. Ibagak tukan ko na inton bigat. Saan ko makakanayon nga washing machine? Inton kuhan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak tukan ko na dayta. Kargaak man iti danong ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danong ti washing machine? Galgalam dagiti lupot. Tanangi na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Aggalgalak, auntie? Anya ngay nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta ta masakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Iso agalgalamon, ta isupay ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anadaan kayo iti kasta asakit? Ni,
Anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma. Tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Apay kaslan naliday kayo? Maikawak la siguro. Gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak matlang dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa'y nagbakasyon ngam dandanin, Mami. Ni, apay adi da pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspended ti klase da ditoy. Gapo iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Sino tinakasarita mi ti cellphone? Tamatartaranta ka. Agurigor ka no ni Mami. Tatang, iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idin to tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idin to tagmay-may sa ni Mami. Napatpatag ka din ni Manang. Ngamsak nga, ma'am. Kasapulan ka mata. Masapul aso papakak ti kinasayat ni Mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na. Awan maitad ko apagpletem. Ha? Ang kasapulan nak ni Mami. Uray da kami mat. Kasapulan da ka. Iso asaan ka apumanaw. Naimbag apigat yun, Nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan nagtiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan nak ko maitipagpletek. Taipajikas to ni Mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, Nana. Sige, balasang ko. Kaasi matimbilang mo nga inam ako nam. Nasingpet ka di kan ka, basang? Uy, Nana. Awan ti makunakkan kwa na. Itatama sakit. Masapol nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasaya at ken ka. Apay abi nagkat mo tibag mo. Papanam. Masapol nga agawid ak idya ayan ni Mami, Auntie. Agurigor ka no. Panawam ti pagrabangam ditoy. Pagrabangak ti mga sikaso ka ni Mami. Taimpatagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung ilpatpatag yung. Rumbang nga sikaswan da kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada ka ni tatang mo. Da kayon to ti mangibaga, Auntie. Madanaganak namin unay para ka ni Mami. Unay kat day taadanag mo. Tagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Diyak langkit ti kayat nga dadaka sa mapasamak ka ni Mami, Auntie. Isa panawan kayon. Madanagan unay ni Jane para ka ni Manang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Adda ka di agas yo. Adakan, anak ko. Nagbiit ka mat na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigor kayo. Madanagan ak unay, Mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Iso na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Uwan, Mami. Ada ka di agas yo? Danag mo na balasang ko. Ada agas a reserbak di ta medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman ak, apo. Ay, kunaklakit din man yan tinapasamak yo, Mami. Saan ka din nga agsubli ija yan datatang mo? Saan, Auntie? Saan lataan na saya at kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga ramatak ti washing machine. Galgalak ka no ti adong alupot da. Abay, di pala nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid, takasapulan ka no ni Manang mo. Anya, talaga anapatpatag ni Manang. Ngamsak nga amana. Day tatimbagak kwa na. Ngam ko na anapatag ka no unay ni Manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kawatan nga rod, asaan ka anapatagkan kwa na. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka.
Kunana mo't nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati adda kini manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbag anakam. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balay da. Sana ko na nagpatuloy. Anya tinangag mawa nagsaritaan da, Mariaw. Anya ka no ti adda ka ni manang bete, nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay ka no a pinanawan ni Jane Ida, katnapan ka ni manang bete. E dinto, tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Naglaka nga ibaga, no anya ti adda iti kabsat ni Diego, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Ne, anya nga idayjay, tata. Ti Masakbayan. Apay ka no a pinanawan ida ni Jane, katnapan iti ayan ni manang bete. Kat agpada damat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga, no anya ti adda iti kabsat ni Diego, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Anya nga idayta, tata. Iji balay da Diego, awan na pulos narit na ti ubing apan ang ipatag, ken panagayat da iti agasawa. Ayun nga paiso niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego, kat nasaya at ti trato da iti ubing. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di, tata. Apay, nakaskas daw kadipay laday ta. Iti panaglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di na kan samot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga rod. Lumuna ta dadakkel ti anak ta, ngam awan pa'y matamo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti saan ko apaka imimbagan. Kanayo nak ama stress kadakwada. Ala, bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sa ngagpaiso. Magsilabamatan itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na, awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka kadi amapan iti abroad, anak. Wen, mami. Ada nga min kadwa amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo. Wen, mami. No adan ton trabaho ki Jay. Saan kayo nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, ay madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakis na. No pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw ng agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga trabaho kayo, pay? No adan tumat trabaho. Talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jack nagbidot anang ibilang kada kayo akas inak. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laornosan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no danda ni panangan. Kasta ka di latan. Idi ada ni Jane, saan nakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ama panda ang birok. Ngam barkada sa ti sapsapulan da. Nilaang ngamin Jane ti babae kat. Ay ngam pimanaw mo tanapat patagkan ko ana. Di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Daytoy naudi ay umay na. Nakaginawak. Ngam saan mat anagbayag. Pimanaw mat adagos.
Nagasa din ang iparik na kankwana iti pamatag. Malas mo mat anang ikuskuspel kankwana. Anya ti kunam, inutang ni Manong Diego ti dadto maasweldom lakay? Wen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta. Masya na ka ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manan ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mat yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagtigos. Rumbang kumaasaan nga agig gamit ti danom. No kagura mat ti bagina. Kapilitan tadimat nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. Ay, no kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakkel kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin nagundaway. Ta iso kat agkapsot to. Idin to ta dumakkalmat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsotan ni Paula. Kat dakkalmatan ni Jane. Amangan no addapay kat natalgad at trabaho nan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Miderman ang ti asmam. Ay, awan pa'y nga mindanom iti balay ni. Isakdok laang ko matoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agidadangak la ko maiti danom. Ngam awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inkaalaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlam ninak nga minis o kayat ko ti agkape. Wala saan, jay termos mo ti alaam. Taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo mat ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adamin kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pare Diego, saan la kanumat nga asmati sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kasta lakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod. Di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pare Diego. Jay lang awawagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamot itan ni Chin. Nabayag basitan jay umay na. Imutang ngamin kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Kat apaman asimang pati jay probinsya. Impajikas na ada gusto inutang na. Wan nga rod. Nasingpet at talaga day chay nga ubing. Mano kayo ngay nagkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet. Kan nataerday jay a European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbagan. Barang arman na kangaruday ta nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saaklang amarigrigat. Idin to tabak ng dayjay. Di mo laam mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka di timbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan ngamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray kasano ti ayat mi amang gatang. No awan mat ti may gatang, nanang. Ay, dagri gatag. Sapay awan mat nga rod maitulong mi kadakayaw. Amom mat nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariklak, kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta?
Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wen man nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo, ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadag iti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawan nakpay nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan. Agsingsingpot kan agan-anad ka iti papanam, anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat dito eh. Umawag ka adagos, no makadanon kayo ijay. Kanayon na to ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan-anad ka, ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kamin kadag iti kakadwak di taunag. Agawid kayo matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iti terminal ti bus. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anak ka di parikaw. Matanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan ko mat amay baga kini Paula? Tama nga no kumaro ti rikriknain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong nga kamang bagbaga kadakwada. Barang denggendak. Hawan man, tatang. Hintun ko masipangol ko ida. Barang no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangramot ida, si katagbalin na dakais. Ay, idi da kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang nyo ti baot. Ta agbaot nga rod dagiti tattao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Kas laborido ka, pare. At ka di maitulong ko. Maladingita na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay mo tinagbambanagan da. No di da ka denggan, pare. Di da kan tumot pabasulan. No dadakas ang mapasamak kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho ak lakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo, pare? Pinag-eskwela mi da. Tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay baga ti kasta, pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabailandan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismaya ngamin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako man dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y, pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak dito mami. Imbikat kayo ka din iti trabaho yo dita? Ha? Kabaalak tayo mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay man ti ipahuit ko akwartayo. Uraing kay pi agpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impawit ko. In kayo matagpasyar ijay syudad. Tairwaryo ti kwarta. Ikanyo man matdatatang, mami? Wan, anak ko. Nasaya at mat no ikam ni tatang mo. Tapno lumungaw mat itirigat. Wen, mami. Tapno mapadasan naman ti madaan iti kwarta. Adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kam mat ida. Takaasi damat. Nakalagip kamot nga imay dito'y balay, manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya ti kahit mo asawan, manang. Addan ni Jane ijay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda. Inala dati sigod nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taitad ko ti imbagana nga itad ko kada kayo. Anya day tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo.
Anya? Pinawitan na ti anak ko, manang. Agparparikutak ita. Gapot awan aramatan ni Paula. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga rod. Awan mo't ditoy. Aday, Jesselyn, manang. Ingka kita ay no kayat mo. Apay akas na ti itsura na. Nakutumutan. Nakaturog pa ilaing manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga rod gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot day ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga roden, manang. Imbaglakit din. Pinawitan na ti anak ko. Agyamat ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga roden gumatang iti agas, manang. Hala, dito'y kapailaing. Mabiitak laing. Sige. Uy. Sino ka? Di na ka din mabigbig? Ti Masakbayan. Sino ka? Di na ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbagman ta ng kapasyar ka. Apay anad kutong kan ipag. Mangan ka kuma, tapno saan ka maidali. Mga anak mat. Kurang lang amin ti akas ko. Iso siguro akas toy. Sana bale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it ko nam. Apay, ayan ka din ni Jane manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbagman. Nasingpot ti imbilang ko nga anak. Amo na ti tumulong iti makasapol iti tulong. Kompletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor. Nagatang kon. Anya, pwede kita ginatgatang mo. Ano, mate? Gimata kadagiti na sustansya a prutas kanat natang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbagman. Tain raman na tayo a pinawitan ni Jane. Wen nga rod bakit. Ala, mangan kan. Tapno makatumar kan iti agas mo. At da in take out ko analuto a makan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makaamuda matan iti pagida. No kayat da pa'y ti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Sandang agnakam. Iso akanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Inta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay, kat inta ah. Ore ko man na sustansya mo ti may paunig na. Tapno sana kumapsot. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti na sustansya at araon. Nagdadakkelan na giyanak da. No kumamot tulungan da di amada. Agbirok da kumay ti trabaho da ah. Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan ang nakaramraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakaila da kanayaw? Idila na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsot ka. Adda nga minan agas ko aginatang ni Diego. Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot ang nagpautang ka na kayo iti inggatang yaw. Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Ha? Apay, ayan tisyo man mau. Imbagman ta pinawitan na kayaw. Ada ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mat a pinawitan. Imbag pa tisyo man mau nga awawagam iti bastarda.
Ta mas makatulong ken ka ngam dagiti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Wan nga rod tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo. Adda ka mo't dito'y ayang tigripo. Ni, simaranta ka mo't, Paula. Wan nga ron. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan na kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman. No agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yung mati kayat yung agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko no awan dapay. Tapno agsalukag damat kanong. Rumbang laang. Tainton makariknada iti bisin. Agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ita. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito'y sangok. Agpakawanak kan ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello, anak. Kumusta ka man nandita? Nasalon atak latta dito mami. Da kayo kit dita, ha? Maragsakan launay datatang mo iti ipawpawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at taraunda. Nasaya at matno kasta, mami. Kasdi ka din ang awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay. Ngam kinasaok ida, nga agbirok damat iti trabaho da. Imbagak nga ti ipawpawit mo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida at salukag. No amuda nga daur-urayan dalatang, mami. Imbagak met daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng. Aggunay da, inton mabisinanda. Ay, una yan. Ah, sige, mami. Taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka din pati trabaho dagiti anak mo, Ipag. Jay Maysa, simrak awaiter iti Maysa restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok na kumamot na iti trabaho da, tapno agsweldo damat. Day tati imbagak, iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda. Mayat jay imbagam, asaan nga ilakaman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di ta Ipag. Di da kano agsalukag, no saan da makarik na iti bisin. Mabainak paikat kankwana. Tauray saan anasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan, inton sumangpet. Manipod pawpawitan ni Jane da pari Diego. At damat din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Wen tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa maysa, at dan trabaho di may sa lalaki. No sa balila at tao ni Jane, itikas di nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta. Pilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego, sangwan ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance da. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di na saysayaatan ti panakilangan na kadakwada. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaraman ti employer ko kanya. Anya? Napudno nga tamot lakan ka dayta nga employer mo, anak ko. Paliiwag pa'y mami. Imbaga na anong kanusong bata, kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka di matlaang dayta a tao. Amangan no naranggas to no agasawa kayon. Barang no saan tong agbaliyo.
Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwam ana imbag anak ko. Narigat ti maisagmak. Ken maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalaysa. Kalay sa Adagos? Jack pa mat sinungbatan. Inton masong batam anak ko, isunay tati kayat ko asawan. Okay, Mami. O sige na, Ruden. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbabawi pa ikit din iti inararamid na idikan ko na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti di maklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wan nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kay kayat ti anak ko. Wan taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damot babawik, no apay asan ko nga inaramid ti pagrebengaken ko na kasama. Ngam imbaglakid din Ta iti kabsat mo, tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso ti nakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ni, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, ano number mat? Asino nga tada ito eh? Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amom ti number ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yung ang makiasawak iti may sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngamda ito'y kat may sa European. Di addan to apokok a European. Ni Tatang Mat, di kampay nagasawa, apo ko adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatang. Kaya't na adagos. O sige nga Rodtang. Bye. Sige anak. Bye. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo ka ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana a European. Napintas ni Jane. Awan dakas na, no magustuhan ti may sa agang ganaet. Ay na, addan tumanugang ko agang ganait. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarop. Ati ubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon ija Europe. Huwan nga ron. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan? Akas iti inaramid ko idikan kwa na. Kita man ladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong kadata. Nagnakam samot laang ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laang ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insing-hasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intun kuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Mga sawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usaranda. Adapay mayat a makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpaw. No agrigat ti babae iti sidong ti lalaki. At damang isukat iti asawa na. Nang rona no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki. Awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan ka di nga dasulat da Tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sularda ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidag da iti karayan. Saan ka di, Mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, Mami.
Nagararamid idi da tatang mo, ngam awan laang ti pagpuunan da, iso nga insardeng da, kat napanda idi syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, mami. Ibagak kada tatang nga agawid da dita. Ta iso da ti agaramid. O sige, ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag ka may. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti Hollow Blocks? Wen anak, apay ka day? Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, ta agaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya? Agaramid iti balay kunam. Wen tatang, awan matla ti permanente a trabaho yo dita. Ijay probinsya, mabalin kayo ti agaramid iti Hollow Blocks ngay lako yo. Kadwayo ni mami. Mayat nga agpayso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kami nga agabang. Nadadail nga minen jay basit abalay ijay ang nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Ay na, agyaman unay, anak. Mayat nga agpayso no at nakabukbukudan abalay. Tapno saanin nga agabang. Nadadail nga minen di basit abalay ijay iday ang panawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisik ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya. Takaduak nga trabaho. Taga ijay probinsyamot ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wen anak, isuti kagiddan mi ang nagpasyudad ang nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawag ak tumanan. Wen anak, bye-bye. Ay, awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kamdakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigyanan tayo abalay. No kwentaan, tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayo ni Jay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti Hollow Blocks a paralako. Agaramit tamanan. Mayat matapagsapulan day jay. No lakid di kanayon nga adda ti materyales a mausar. Kayat mo kaday, ngagsubli tayo ni Jay probinsya pare. Unsa pare. Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasalitak ni pare Mario, kayat na mo ti agsublin ni Jay probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsublay di probinsya. Makaamudan, tadadakkel damutan. No di da kayat apanawan ti trabaho da, ay kat bayan taydan. Wan lakay. Mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, kat may sinadan iti inada. Ta makasapul damutan iti kananda. Sursuruan damutan ti agbiag, baban iti bukod da pang lakagan. Rugyan ta karudan ti agimpaki kadag iti gargaret ta. Wanan tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso ijay probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli diti probinsya. Un manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti Hollow Blocks. Isumat lagayam akasla, adda nakakit-kitaken ka. Ngam saan ko laang amalagip. Pagaramidan tayo nga iti Hollow Blocks manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Ada kayo ano dito yan. Paikan yun ton itiyero tapno ada paglinungan nyo. Mangaramid kami pa iti basita balay may manang. Ada kayo dayta. Imbag dito ita saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan.
Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego bakit Kaya't da nga ta mapantamat ijay. damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbagi jay, tano adalakit kalapaw, mabalinan. Sari na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay nasaysaya at sano mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta no kaya't da sumurot tamat ijay. Imawag ni Tatang Itay. Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asidag ta. Hawin ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kaya't mo nga rod nga umay damat ditoy lakay. Hawin kabalan pa'y mat ni tatang ti tumulong nga agaramid to iti hollow blocks. Alang nga rod, taday ta ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat di taoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan anak ta. Ijay da kanon, tada kano trabaho da. Amang ano di da kaya ti agaramid iti hollow blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkala pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maaramat para iti pan nakaaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga kamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Awan manang, mapan kami mat kini tatang, tapno mabita malpas. Mayat di ti probinsya, mabalin da ti bayanihan ako nada, panagtitinulong. Awan nga rod, ijay syudad, oray ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na. Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaangan dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti hollow blocks. Kasta ka di, mami? Ado ka di matlaang taggatang? Damo pa'y laang kat adan na gorder. Inton bumaybayag, masigurado nga dapay umay agata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayat no kasta, mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? Wen, mami. Agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumat ti pagkalay saan mi. Ay, kasta aya. Mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, mami. Iti saan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, mami. Umawag ak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, jay European nga agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy, jay agnagan iti Frank manang. Wen ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na, makamanugang ak iti sabali apole. At danto mat apukok nga imported. Ay, Jack la ni namnama, akas to'y ti madanon ti ubing, adanda ni Jack kayat nga si kaswen idi, ta Jack kayat nga adda sawir na. Ado nga agpayso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay daydiin hana. Husto laang diyan singasing ko ken kaidi, nga alaem taputot mo ket ngarod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na. Ta saan tayo nga amo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtaga rin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutat man ti imbaga itay ni Manang Betty. Jay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti imbagana, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamat dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Day ti pudno mare. Adda dagiti nangato ita, nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inuy-uyaw ko ni Jane, tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di?
Wan nga ron, ni pay Jane timang tultulong kada kami. Ala, husto pa iti pa nagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa. Aduman ang tinaramid tayo, hollow blocks. So yan pa'y itidanaom na ito'y hollow blocks tapno may-at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taiso pa'y amay tulong me. Mayat da ito'y atrabaho tayo. Uray babae kami, at damat maramidan me. Ay, katuna. Uray babae tayo. Makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputan nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak, ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po anak kaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanaws? Ita, kaya't napaingagyan kami ditoy. Ay, nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, dayta mo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blocks kakadwa. Kastoy laangan ti aramidan tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Ay, dayta ka ikayat yung lata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basay ti maitultulaw ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitad kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno, agnanayon mo ti trabaho. Ay basta mayat ti aramid tayo ahalo blocks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay ti negosyo, mami? Nasayaat kami mutlata, balasang ko. Nasayaat nga ron no kasta, mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga ti trabaho dagiti babae, mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam dita a trabahador. Mayat, tapno adamot pa ka kumikuman nyo. Mami, dandani kaming sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangpot yo, anak ko. Dandani ka nun sumangpot da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagi. Sumit, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa, iti mga asawa ken ko na. Ay, won man laangan. Imported, no imported. Isulaeng ti makaasawa di tao iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak laeng may. Agam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ha? Ay, kitain nyo ti dimsaag akadwa tinapintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana ken puraw ti kudil na. Ay, punay, ay. Ay, ti imported daytan. Ni Jane nga anak ko ti babae.
Apay, kaslanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit mi. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbag man, tada kayo amin dito eh. Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isa sang putyo. Talaga nga yung gagara ka saan nga imbaga, mami. Ay, naragsak nga isa sang patio, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan tanagbaliw ti ko na ni mami nga itsura yun. Day takot gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan anapakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan ti kin ay strict tuyo. Tanapandayak. Kat nasursurok amin at trabaho. Nga oray ubingak pa'y idi. Agyaman ak, tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, mami. Kaplawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang. Apay imported. Pudno may tanak, imported ti asawam. Ala, tarasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan. Ala ni tatang. Pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga kanak. Kaya't konti madan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa.